Pethau sy'n gorfod stopo yng Nghymru heddi. Pan mae jyst rhaid i ti wybod o le fi'n dod, a dyw'r ateb byth yn pleso. O le chi'n dod? Crymych? Na. O le chi'n dod? Fel 5 munud o cwfeb Waldo? Na, lle chi'n dod? Eich cefndir? Dylech chi weld gwynebau rai pobl pan fi'n dechrau siarad Cymraeg. Shwt wyt ti, Daniel? Iawn, diolch yn sydynus. Gobeithio bod chi'n byhafio heno. I just said, I hope you're all behaving tonight. Nes i ddeall. Nes i ddeall. Diolch. Beth yw gyda'r obsesiwn rai pobl dy gwallt fi? Fi'n rili lyfo gwallt ti. Diolch. Shall I just... Mae pobl yn edrych yn o ti fel bod nhw jyst i gweld estron neu rhywbeth. Fel, sori am fodoli? Pan mae rhywun yn dropo'r... Fi ddim yn hilio, ond... fi'n meddwl bod angen pobl i wybod fel be mae Black Lives Matter am a mae angen i bobl glywed am y peth mae pobl di yng Nghymru a ar draws y byd yn gorfod delio. Not being funny, right? Right, okay. Sa'n hilio, ond... Pobl yn gwneud unrhyw beth i driodd peid a pasio fi ar y stryd.